program. Tangte felicitation program mane itum pining kep angdeng, pining kep angdeng mate 12 angdeng kacharli mesen pen ke-un thek korte ingjir atum aphan karcho amei lapen isi dothulang felicitation program cum education awareness program. Education awareness pulo tangte ilitum kacharli amo kosonsi kachihung ponji ma, ilitum a-osomar atum kosonsi kethek ponji ma pu labangso alamthe ladak kachethan ponji kachimung ponji aphan. Neli men ke Hunali Kramsapi, ne Diphu Govt Girls High School pensi kevang. Neli percentage lake 75.17%. Awareness program. Ni arni asong ke ilitum arni keme kehok pon dati dahinone. Athe ilitum ahavar along, apithup ahavar along pen porhe dun nai, thek nai, re nai pu alanglitum kemang pon, rat aphan aning kerung pon lapen non kacharli bom osomar ba kevangji osomar aphan tame aning kerung pon thek apot alanglitum aphanta choro re un-e. Lapen kacharli bom osomar atum sitame non pining aningkan la-an kepass neli rong along pen pudam-et pute kevang kedamtang aningkan pen mathadam-et pute pining aningkan helo kemenei aningkan lo pu neli pudamdet, chehokdamdet sita henone. Aningkan abang nangkepass ke la-an mantune pen inut mantune pen banghini lasonsi nangpass ta pining abangke neli rong pen loksi bang throk, first, second pangvur pen bang throk an neli kepass choklo. Lasi neli ahin, neli rong asar hoi pen tame ining karong abang chipu thepin an ining arong asonsi chetheklonglo. Lapen labangso osomar atum aphan, nanglitum ha kecheng bihek pen non matric papass pon an nanglitum awar sai kipi thek pen ajok alanglitum la-an porhe dun thek pen nangpass mesen nangpass theklo lapen non kevangji pining first year admission enundet pen tame alanglitum kopisi ke-enji ma, arts pen chenglok commerce, science alanglitum hala a-osomar atum kopisi kacharli kangtung ma, apu atum sitame labangso a-osomar kapaporhe dun pen aning paklar sap pen padun thek aphan apu atum aphan sitame neli ahin pen nangtum aphan choningrilo. Kechengsi neli la maiphu aphansi chorolo. Lapen neli ko-an ma kethanji alam pu sami neli prangjong dak rong asar kehai lapen ladak ahavar cheroktok cheroktok abangphu atum ilitum aphan jumesen jumesen sami kethek hini kethan pen thihek pen kethan dam pensi neli lamthe abang lepon-ikpo. Lasi kechengsi neli puthot ladak arong oso animar atum aphan lapen bongmar atum aphan choro ingtung, kachoro ingtung alamthe abangke lahelo. Ladak ningkan 50 soselo arong pu sami piningkan kevang along abangsi matric kepass asatlang angthek kemeneilo pu. Alanglitum labangso matric kepass asatlang angthek mesen angthek kevanpi thek apot alanglitum aphan pu sami neli ahin pen chorolo. Lasi kevangjilang arni pu sami pini arni nanglitum matric kepass abang ke a percentage la mesen mesen asonsi theklonglo pina an ke. Anuttin abangphutin, abangphitin ta second division, first division lason kepass abangphu bangphi atum saidelo. Lasi nanglitum pini labangso angdeng along pen jongsi first division, second division lapen kaprek kaprek a division chepalong un thek pulote kevangji arni pu same nanglitum la-an sosesi kabor-i pen labangso angthek abang mesen angthek ako puthot vanthupo pusi neli ning thelo. Lasi ilitum ahavar kapaphit hup kopi apot, ladak ilitum chini nangji. Ilitum ahavar kapaphit hup kopi apot pulote ilitum methangsi kechini nangpo. Ilitum ahavar kapaphit hup ke toklang amu, toklang kachingthur ahin abang paphit un hup apot. Lasi ilitum ahavar along jongsi toklang kacharli atum rungset lapen thekser thekser abangphu abangphi atum non ason nangklangbomlo pulote ilitum ahavar labangso ilitum arong aphan ke prisam nangchun-elo. Pini arni ilitum ahavar aphan labangso cherok tok kavedet apot, pini arni ilitum ahavar along, labangso ahavar along kacharli thekser thekser abangphu abangphi kavedet ajoinesi pini ilitum ahavar along kelongdun nangji ason amung an pu same pini arni ilitum longledetlo. Setame kevangjilang arni abang ke pini ladak labangso amei along pen kethe kere abangphu abangphi atum nangklanglo. Lasi alanglitumsi labangso ahavar aphan prisam nangpachunji aphan ke alanglitumsi karjap ardi kepiponpo pusi neli ning thedang. Kamatha pusitame ilitum ke isivet lo, ilitum ponset kapaphrang dun arat akhei kalilang. Labang ilitum ko chehok mena masi chehok nai. Athema lake ilitum aphan kopilo ba non aningkanvang keklangbom labangso asatlang angthek alongsi ilitum chetheklonglo. Ilitum ke Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong mate non West Karbi Anglong pusi pulo hadak alongsi ilitum matric lapen higher secondary a result angthek alongsi ilitum langdam pulotangte hala aphi si pen chakha karludun lapuson si dodo. Hala puson achiman longpo kopi apotlo ma pulote lang, pulote lang ilitum toklang ahin kacherok tok avedet lapen ilitum anuttin abangphutin atum sitame labangso aphuthak kabor-i kirsan abang kaduredet ajoinesi lapuson chiman longpo pusi ilitum pen kangchap dam pen kelongdam. Lasi non pini labangso amei along jasemet ilitum karchupon abong amumar mate ingjir atum pusitame matha nangji abang kopilo ma. Pini nangtum aphan nang-archulo pu amat nangtum ning karong chehophak lapu kali, lapu kalidet nai. Di, kopi apotlo ma pulotangte labang ke nangtum mathanon, nanglitum akai along ke nonsi pini arni pensi kecheng abang. Lapusi nangtum mathanon. Pini arni pensi nangtum ke nangli kai arjon aphan kengkam kachejor pon kecheng lang pusi mathanon. Lasi ladak ilitum kachehok nang reji alam masi ave. Athema lake nangtumsi kapangcheng pon pinak, nangtumsi pini pensi kapaphrang pon chenglang pinak apotsi labang ke isi nangtum pen Karbi Lo Charli Asong lapen dak rong arat atum pen hirjume nangchipidun chot labang. Jate kopilo ma, nangtum aphi sitame ilitum abong amumar atum nangdunthu thekji mate nangcharlidunthu thekji aphansi nangtum aphan hirjume nangpichot. Lapen mo pen nangtum sitame chingkilo, pu korte pen sitame chingkilo, jaga ahavar abang ke kopilo ma, don 304 arat dokok pen sitame pini ilitum matric pen HS asatlang angthek abang ke non ta bangpho bangthrok bangthroksi vet lang pulotangte ilitum langdam sina, ilitum konatsi ilitum akhei kapaphrang. Ilitum konat apirthe si non ilitum kedolo. Hala nangtum chimunthi dam pulotangte lake ilitum asong thot ningduk me, ning oi me akhei ke avelo. Lasi halahai ta ilitum mathanai. Lasi non lahai hui a responsibility abang ke kopilo ma, nanglitum lo, nelitum lo labang ke isi klem pon rapen ni labang ke. Karbi Lo Charli Asong atum dak aphong aphong abang pen labangso bidi sore kachepachoi long. Halaso bidi sore ateng pensi ilitum rat atum ta jongsi nangkurun ta pensi toklang amu pachihung nangji pu labangso bor-i rapet do pulotangte pini labangso la Langkaijan ahavar arat mate dak ariso ejang atum ta toklang ahin kapaphidunji pu abang ke neli matha. Lake paphrang vekji labang. Chipon mar chipon pe. Thengpi thengphrang atum epon ke di. Halabangso thengpi thengphrang aphan langdung ver pen dungdedet pen kapathi nangtum pangbar tha. Ladak neli kopisi kemin dam ma, mate kopisi kejong angtung ma pulotangte labang ke, lapuson helo rat atum. Ilitum anuttin abangphutin pu sitame kachongdat pensi ilitum kabor-i pensi ilitum arni ong setame kecholong. Seta ilitum asomar aphan, ilitum abongmar atum aphan pacharli nangkok. Dei, pacharli nangkok pu setame la kacharlivek nangtum bongmar atum ta matha nangji. Je ne komat asopilo lapen komat asopolo, ne hem koson a-condition lo. Halahai matha peme nangji. Jongsi ilitum matha ponpe pen jongsi ilitum kehang ipi pu do mana kehang ajat jat ka-demand ajat jat lo ta lake ilitum akhei ke lake kevir pen kaprek thangnat ta ilitum nangtheklongle. Lasi thengpi arong ke ilitum ilo pulo tangte halabangso thengpi along arong aphan nangkepilo ma lang chorver nangji, dei. Lang chorlo pulo tangte athengpi arong setame kethelang mesenji. Seta athengpi arong seta, athengpi arong abang setame buji nangji je nephan ke kaike tame la mineral water si nangchorver nangji pu abang kalidet nangji. Nephan ke kai mate filter alang pi nangchor nangji, lale te the the neke bupi nangji. Lake ahok lo, ne dukdak setame neke nephan hang ta nangne, ne kachobor-i abangsi ne charli-i pulo bangso kamatha abang do nangji. Lasi thengpi arong ke pupe ke, ahemphu aphan pupe. Nephan ke la mineral water nangchor chete neke nangthepipe ho pu latum pupe ke. Ilitum meme henono alang setame ilitum alang keter setame chorlote. Ba kopi pen inghan alang le chor setame thengpi arong ke ale kelong ke lapu thaklo, lapu thak pe ta kong chelongsi aro thang setame dopo, arong setame thepo. Lasonsi ilitum ta matha nangji. Bong atum, je ilitum ahem, ilitum ahem keduk pikpik. Ipi pu atum ke ephan nangkalana, ephan nangka-ora kepilo ma, kepaduk khrup nangsi ilitum nangpathe nangpade nangpacharli pulo tangte ilitum ta alangtum aphan kanghon abang do nangji. Ilitum ta ipi pu atum aphan kamatha abang ilitum do nangji. Ilitum aphan thangnat ta nangne, ilitum aphan mesen mesen ahormu le nanglongpi thekthek setame neke kacharli ahin abang ke ingtontik pulo bangso kachupur. Kabo-i pon nangtum nangtum aning arlo thirthip dolo pulo tangte lake nangtum aphan badu ta nanghai dei. Abang atum neke non ave atum ke kopi apor ne ilitum ipi pu aphan setame manpeng pi avedet. Ipi pu aphan manpeng kipipe amonit ke lake mentuni ta kapaphrang along kedodunji pu labangso abangphu aphan ne non theklonglelang. Pirthe along le ridam setame lapuson theklonglelang bon pusi neli matha. Api apo aphan chelang plot pensi alang arleng thek. Te karcho amei along pi apotsi nelitum ladak cherok tok amei ta biponkok. Halaso abang ta kachini akenangsot apotsi neli phin an pajirmi dampo lapen thihek pen neli un-an akithip pensi pajirmi. Lasi pini abang jasemet pet ke ning karong arni lo, je dak ta puan adin ajir keding pen an aningkan ningkan pen lapu nangdobom nangrengbom vangbom setame pining abang helo labangso arong along setame matric kepass dun ke-ong muchot lapen keme muchot pen kepass dun, inut star an kelongdun, 75% an kelongdun, an atok arong pen labangso kachepa-undun abang ke itum pini ning arongpiklo lapen itum ta thangnat pimo ave setame nelitum ta ha West Karbi Anglong pen vangsi pini labangso havar along nelitum a-osomar atum aphan nelitum setame ning aklong pen nelitum ning kangsam pen alangtum aphan chitsuvet setame ning kangsam ahormu pajirdun long. Lasi laso along abang education awareness pipo nangkok alamthe ke lahelo. Itum pupu kachehok komat abisi chehok chetam meme. Itum kadokave ta chinilo, itum asar lamthe chon chot ong te chordong plot pusi. Chon thu her ta heno ta. Apotsi abisi chehok thu jat ta heno. Athe latum nonsi osomar lang. Amatsi latum aphan laso kachehok ke mane akeme a-train kedam thekji aphan ansose akangtui kedam thek aphan. So kachehok abang le ilitum jadun nangji pusi dak awareness program. Lasi itum lang sena. Pini abang ke education awareness program along ba itum osomar aphan pi apotsi lo pathek nangji pukok. Pi apotsi itum lo pathek nangji puke si itum kaike arong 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 atok along kedam alam pi apotsi dam nangkok ma labangso alam neli nangtum aphan pachini kangtung. La Langkaijan ahavar along don 203 arong arat do pusi mo pen ta nangthanlo. Laso arong along ilitum langdam-etlo pulo tangte ha phisar phusar pen ilitum keklem, pachoklem akheti ahormu itum penan pavir. Mairen asok ta non ke avedetlo. Do sita nani don don. Aphrang halasi itum angton ta adon tin ta mairen asok do. Adon tin ta chubok asong do. Adon tin ta thoithe do, bonghom do. Sita pini abang ke chubok asok ta avedetlo. Thoithe ta non ke itum ke, itum kacho-e vek athoithe damprek hala ke ding pikpik ingru bisi anala ke ding do. Hako ko athoithe ke laso chili ta itum pavir. Pi apotlo laso chili pavir-et abang ke ilitum kapangkre apot, ilitum kelangle apot, ilitum kirim thekthe apotsi lahai achili vir-et. Lahai achili viret athe abangke pini an ke ilitum chu-i mungdet. Sok itum chibibedet. Chubok achili ta chibi pamemedet. Mairen achili ta chibi pamemedet. Hoithe achili ta bi pamemedet. Bonghom ta ajat jat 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 abonghom dopik hal ta itum bi pamemedet. Itum thiji athili achili ta itum bi pamemedet apotsi pini abangke hala itum aphrang phrang kelong achili kebibedet apotsi pini abangke kaprek kaprek abang kebi achili itum ri nangkok. Si sok kavedet abangke itum achili kerim thekthe apotsi achili pavirdet. Lasi halahai thengthe tangho, halahai chubok tangho, mairen tangho pu laso asok achili ke, hala ke sok achili ba thengthe achili pusi pu. Padam hor kejun pulote nangli supo atum le un-e, nangli somar le un-e. Lake nangli methang le ba itum methang le chechinilo. Lo thekthedet atum si kobani lo thekthepin amonit si nangli pirthe artingdet unji ma, un-e. Nangli Diphu abojar anta nangli ok klem hurji, nangli keng klem hurji. Nangli men chethan tha pon ta dak anta chethan ikji. Non itum osomar atum mo het jong dak kevang atum ta amen chethan tha pon ta kaphere katherak ki pulo, education avedet lang pulo. Kecheng lang ke latum ta non. Lasi non si ne thekpiklo pusi krongdet patin ho leledet pu alam si ke lahelo. Dak amen kachethan aphan anta akeng phu keklem pi pulo. Lo thekthedet. Ta lo thekser, courage do, ketheklo angton hon na chini-etlo pulote, jat alam le ningje seta, ningje phlak ke hala. Halaso kaningje phlak ke lo kethek pulo. Lasi lo thekvek nangji itum osomar atum. Si itum osomar atum non, dak class 10 kepass tang atum ta, ajahak itum osomar atum do. Diphu dampo, dak pen nangthek longlelo pulote ha, achu chepading dam hanpo dak. Tuka ke-er si hidunpo. Ha? Ichu ke aki ka color seta dak ke-er bonai dei. Hadak ke abangke dak pen dampo. Ha pinso atum ta arloso ason achu chepadingdunpo. Lang achinglu dam ha lang buku ta hok. Ini. Lahai ke dori kam. Lasi itum dak ke, non dak bang throk kepass atum aphan neli isi message kepi kangtung lahai. Nanglitum la non bang throk kedo atum, moning isi, laso adim tho, nanglitum lapen abisi chet a percentage van pen, ako nelitum poho nangvek thu long nangji, halahelo nangtum aphan nelitum. Nanglitum laso abang van unji ma van un-e ma, nanglitum methang methang le chevan. Nanglitum jongsi van undet pulo tangte, nanglitum anong thu ke anso sesi angsong dampo. Nanglitum jongsi laso dak pen ha mane along kadunjui mane bang apiso chevandet pulote, lake nanglitum aphan nelitum nangkarcho thangta levedet si itum matha. Lasi ladak pen le abangphutin ta chethan chethanlo. Lapen neli pu kangni ke lahelo, ilitum laso alongri laso havar pachetakji, laso havar ke pamesenji pulo tangte, adon tin lo kethek selam lam. Seta pini itum don 300 do pu, don 200 do pu, bang ko-an ladak nangchetong. Tar mane lo thek ingtungte, tar mane nelitum dukpik nanglak pusi itum akhai ke nang kamatha. Laso kethekthedet apotsi non anta ring ta 100 nangli nangji pen hini pen nangkinchot, hang ta chuki thekthe. To complain thekthe. Dak Ronghang jojo pa ba, oi, latum ke nohok ta pali thekthe. Laso ahormu jongsi nanglitum thekser pu asonte, ha, government aphan, DC aphan complain detji ke, komane written lo ketok pen complain detji, ma lo kethek bang do, avdetlo. Dak jongsi ave pu seta ha Chief Minister Vigilance Cell do, hadak ta lo toklo pulo tangte action non ma vangji tahai, ma lo ketok thek ke, avedetlo. Lasi nangpherere. Nang ilitum jongsi lo thekthe pulo tangte, the phere masi pherere. Anke nangli hem osomar jongsi mane IAS officer mandet, mane jongsi IPS officer mandet. IAS officer kemanlo pulote ha bhari bhari asakuri along, government atum machinery alongsi nangtum osomar dodunkok. Nangli hem oso jongsi komane IAS pass detlo, IAS officer chemandetlo, UPSC un-undetlo, council along secretary cheman tha, Karbi Anglong development nana atovar kaselam ke halatumsi selam. Dak atum along avedet. Lasi Langkaijan ke tovar ta longledetlo. Lason athaksi atok atok adim ke la education ave tik ke avelo. Diphu lang amo la officer atum ahem ahem kedam atovar, mane ahem, mane officer ahem kachikim atovar along longle asi kedam atovar atum ave. Langdamtha non. Adon tin arleng kethe ahem punon, adon tin officer ahem lo kachedam atovar langdamtha, Diphu lang amo town lo. Sob ta colour piset set dam atovar. Pi pulo. Kedo-an la government along kevang nangji a-scheme ke halatumsi ke-ot, latumsi kethak atum lo. Amat chinilo halatum ke apotsi abang ke chepemesen thekdetlo. Ti pen patir pisi pini Arlong Pharlai LP School along pining matric lapen higher secondary laso asatlang kimdun atum aphan nelitum archo ponlo. Pini pining pen ko-an noni aphrang ningkan phokep ba throkkep dolo lapu arong puvoiphit sitame pining abang ke Langkaijan ahavar pusitame star marks kelongdun lason dolo, lasi nelitum KSA Diphu District Committee pen ta alanglitum aphan isi kachoro mate lapu anat isi anongme kevanpi thek apot ke nelitum KSA Diphu District Committee pen chorolo lapen punathuk LP school pen pass detlo pulote lapunatso ME school pen high school kacharli avarsai puvoiphit sitame lapu-an angdeng alanglitum kachepondun thek labang ke KSA pen ta chorore ta un-e. Lasi nelitum labangso pini amei along pen isi council aphan isi message kipi angtung abang ke lahenlo je lapunathu ta Langkai anahavar ta lapunat ke Marat longri kali, lapunat ke monit do. Lasi lapunathu LP school nangkekim lok pen jot abang ke nelitum ning ingsamse. Lasi lapunathu sitame konne dak Langkaijan pen ha Kram Inglongkiri Kramsa arong an, haladak ansi, haladak ansi pusitame isi ME school asonsi dochot. Lasi lapunat ahavar pusitame nelitum KSA Diphu District Committee ahin pen council aphan choningrilo je prapjin pen lapunat sitame high school abang kevanji aphansi nelitum choningri athe lapunathu ta kacharli ahin abang ke aninghang abang ke pini labangso karcho amei along pensi thekdaklo athe lapunat ko-an lone atok sitame 75%, 76% laso kelongdun abangphu abangphi non ke dolo. Lasi KSA ahin pen nelitum council aphan abatai batai choningrilo labang ke kecharli ahin abang kaike amat ta mane politics kepathe thedetji aphansi.